Baik, Alhamdulillah sudah kembali kita bersama lagi ya. Seperti yang telah pun dijanjikan bersama, sekarang kita bersama dalam segmen motivasi kita Bisa Tahtu kali ini Atul ya. Dan seperti biasanya dalam segmen ini kita akan membawakan satu topik dan topik tersebut telah pun kita berikan jua di awal pertemuan kita ni tadi. Itu hargai pengorbanan hidup penuh makna. Jadi inilah yang akan kita bawakan bersama narasumber kita yang mulia Tuan Rosli bin Bujang, itu kaunselor profesional. Jadi kita ni juga bertuahlah, rasa bersyukur ya dengan adanya dipertemukan lagi bersama narasumber kita dalam segmen Bisa Tahtu pada hari ini. Jadi tadi sapa dulu beliau terlebih dahulu. Ya, baik, kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Selepas raya, ini baru kali kita ni bersama di bulan Zulkaidah ya. Yes, betul-betul. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Sama tu sendiri macam mana? Alhamdulillah, kami sehat. Ya, alhamdulillah. Jadi Tuan ya, kita ni dipertemukan lagi dalam segmen Bisa Tahtu dalam keadaan masyarakat kita ni yang sedang bersiap-siap. Betul-betul sedang bersiap-siap ya. Tinggal 2 hari saja lagi ya. Untuk mendekati bulan haji ini, bulan yang sangat istimewa dan orang sering dikaitkan dengan pengorbanan. Jadi Auda, dalam sesi bual bicara kita pada kali ini, narasumber kita insyaAllah akan mengupas tentang konsep pengorbanan ini. Jadi tetamu kita bersama dengan sekali lagi, iaitu bersama dengan Tuan Rosli Bujang, yang kali ini akan memberi gambaran awal apa sebenarnya makna pengorbanan dalam konteks kehidupan moden kita ni hari ini. Jadi kita persilakan sebagai mukadimahnya dan juga menjelaskan mengenai dengan topik ataupun tajuk harga pengorbanan sederhana ataupun selesa yang akan dikupas oleh beliau. Silakan Tuan. Alhamdulillah, terima kasih Izz dan Alhamdulillah. Seperti yang itulah sebenarnya pada perjumpaan sebelum ini musim hari raya Aidilfitri itu saya memperkatakan tentang hari raya Aidilfitri itu kembali kepada fitrah, kembali kepada semula jadi. Kita ini dilarang makan, boleh makan. Artinya kembali kepada fitrah. Dan bulan ini insyaAllah itu seperti yang kita cerita, sebenarnya kita ini sudah akan semakin mendekati bulan haji dan insyaAllah lepas itu akan ada hari raya Aidil Adha. Sebenarnya Aidil Adha ini ia dikaitkan dengan, bukan hanya hari raya itu, termasuk sepanjang kita mengerjakan ibadah haji itu salah satu daripada elemen yang signifikan itu adalah pengorbanan, aspek pengorbanan. Dan dalam konteks psikologi, pengorbanan ini satu hal yang sangat banyak buat kajian-kajian mengenainya. Cuma tentu kalau kita ingin mengambil hikmah di sebalik ibadah haji ini, itu satu kerugian. Soalnya kadang-kadang satu ketika dulu tu kita ini beranggapan seolah-olah benefit atau manfaat daripada ibadah haji itu seolah-olah yang mendapat manfaat itu orang mengerjakan haji itu saja secara langsung. Padahal sebenarnya indah. Ibadah-ibadah itu walaupun yang dibuat di sana, sebenarnya kita yang tinggal di sini yang belum mudah-mudahan direzekikan Allah Ta'ala untuk menunaikan ibadah haji satu hari nanti. Dan kita yang di sini pun sebenarnya dapat mengambil manfaat daripada ibadah-ibadah haji itu. Ambil contohnya ukuf misalnya. Ukuf itu kan dari segi artinya secara harfiah tadi berhenti, berhenti dan merenung. So tadi beruntung merenung kehidupan dunia itu di sini pun itu dibuatkan. Cuma itu bukan haji. Cuma hikmah daripada ibadah haji itu boleh kita ambil. Dan salah satu hikmah yang besar daripada ibadah haji itu adalah pengorbanan. Itu sebab itu saya ingin mengupas pada pagi ini aspek pengorbanan ini dalam kehidupan moden kita ni hari ini. Nah, apatah lagi generasi kita ni hari ini kalau dibandingkan generasi yang terdahulu, pengorbanan itu boleh dikatakan sambak mana mari ada saja hal-hal yang perlu kita dikorbankan. Secara fizikal, secara mental, secara spiritual, kerohanian, bahkan sampai ke tahap pengorbanan nyawa dulu tu, harta dan nyawa. Kalau terus sekali zaman-zaman kemerdekaan kita ini, zaman perang masa Jepun apa. So pengorbanan itu sangat dekat dengan kehidupan kita ini. Dan hari ini oleh kerana kehidupan kita itu semakin individualistik, semakin apa tu, pengorbanan ini kadang-kadang makin jauh daripada kehidupan generasi hari ini. Sedangkan itu tu alhamdulillah kata ni sudah dalam agama itu dibaginya kata ni satu bentuk ritual, satu ibadat yang akan kata ni itu sentiasa aware, menyedari aspek pengorbanan. Pasal ini dilakukan dalam musim haji itu. So aspek-aspek ini. Cuma dalam konteks kehidupan moden ini, kehidupan pengorbanan yang sebenarnya itu agak berbeza lah. Ya, kalau pengorbanan itu bukan hanya setakat kita ni membagi untuk bersedekah hati kalau berkorban gitu demi kebaikan orang lain. Bukan hanya setakat membagi, tetapi boleh katakan macam memperdagangkan
ketani yang harian ini dan masa akan datang. Ada satu peribahasa Melayu ketani yang sangat dekat dengan konsep pengorbanan dia. Bersusah-susah dulu, bersenang-senang kemudian. Betul. So ini satu peribahasa yang macam untuk mengajarkan anak-anak ketani itu pentingnya untuk tadi belajar melalui pada kesusahan yang ada pada hari ini. Tapi sudahnya berjaya nanti jangan juga hidup senang, saya ajar dia juga, masukkan juga elemen pengorbanan. Itu maksudnya tuh. Dan sudah ketani sandangan ni, anak ketani ini sudah melalui kesusahan itu. Dia sudah belajar untuk berkorban apa betul. Itu kalau dia belajar untuk berkorban itu, ia akan menjadi generasi yang mementingkan diri sendiri. Betul. Cuma itu bila diperhatikan, pengorbanan dalam kehidupan ketani hari ini lebih kepada pengorbanan dari segi untuk keluar daripada kehidupan tani dengan selesa dalam sesuatu keadaan yang katanya selesa kepada keadaan yang membawa kepada kemajuan. Selesa tu nampaknya macam okey pula, tapi selesa tu petani dah lagi bawa ke mana-mana Dah ada mentaliti untuk memajukan diri. Daripada petani sekadar merasa bangga hidup dengan penuh kebanggaan kepada petani hidup dengan ketenangan. Dah sama tu. InsyaAllah akan saya kupas sekarang. Dan yang ini selalu saya sentuh dalam rampai pagi ini daripada mendapatkan kepuasan semena-mena awal tujuan kepada mendapatkan kepuasan tertangguh, delayed gratitude. Maksudnya tu kalau kita dapat menahan diri kita ni untuk mendapatkan kebaikan yang lebih besar kemudian hari, itu adalah antara bentuk pengorbanan. So artinya pengorbanan dalam konteks kehidupan moden ini sebenarnya indah nampak. Ia lebih kepada lebih banyak kepada aspek emosi, perasaan ketani. Contohnya kalau ketani terperangkap dalam hubungan yang toksik misalnya, adakah ketani perlu bertahan di dalam itu atau mungkin ketani perlu mengambil langkah yang sepatutnya. Dan hal macam itu ia boleh mengibatkan menjauhkan ketani meluangkan banyak masa daripada hal-hal yang tidak mendatangkan kebaikan. Padahal kalau ketani beralih, ketani berkorbankan apa itu tadi, ketani boleh move on kepada kehidupan yang lebih baik itu. Dan selalunya pengorbanan ini ia tadi memilih satu keadaan yang agak sukar, tapi sebenarnya yang sukar daripada yang lebih senang. Contohnya mengorbankan tidur ketani, untuk bangun awal kita dikorbankan. Tidur ketani semata-mata untuk mendapatkan, sebab yang bangun awal itu pun ikut kajian psikologi banyak hikmahnya, banyak kelebihan-kelebihannya. Meminta maaf lebih awal meminta maaf daripada kita menunggu orang itu, ataupun aspek pengorbanan ketani. Dan akhir sekali itu bila pengorbanan ini tadi kita ni menghargai sesuatu yang lebih besar untuk kehidupan akan datang. Contohnya sesuatu yang lebih baik untuk keluarga kita ni. Contoh scrolling setiap malam tadi scrolling. Tadi boleh korbankan itu, gantikan itu dengan quality time, masa yang berkualiti dengan kita ni. Kalau tidak, ini dapat kita ni menting, oleh kerana menting kita ni scroll tu saja tadi. Tapi itu boleh kita dikorbankan demi quality time kita ni bersama anak-anak tu. So inilah antara itulah aspek-aspek pengorbanan yang perlukan kita ni lebih sedarilah dalam kehidupan kita ni hari ini. Jangan sampai menjadi autopilot saja. Maksudnya autopilot itu kita ni biarkan saja macam mana saja tanpa ada persiapan yang rapi dan ada ketikanya membawa kepada pengorbanan yang diperlukan untuk kejayaan kita di masa akan datang. Bila saya jadi teringat Atul sedikit waktu baru tadi meninggalkan bulan Ramadan ataupun banyak pengorbanan yang kita ni buat. Macam contohnya tadi tuan bangun sahur, meninggalkan tidur. Padahal waktu yang paling berat tetapi memperolehi keberkatannya. Itu antaranya. Jadi ternyata Islam itu mendidik pengorbanan itu sebetulnya lebih kepada cabaran walaupunnya orang memandang remeh, tetapi cabaran itu yang perlu kita betul-betul fokuskan. Itu merupakan gambaran awal. Jadi di sini tadi Tuan cakap tentang pengorbanan ini, kadang-kadang kita tahu yang kita perlu meninggalkan sesuatu kebiasaan yang tidak sihat ataupun keluar daripada zon selesa yang tidak produktif. Namun kita sering mendapati betapa sukarnya, payahnya untuk meninggalkan kebiasaan itu, dan mungkin ini dapat diperjelaskan mengapa keadaan itu boleh terjadi, kenapa ia terjadi. Hati-hati soalannya adalah sangat ngam untuk tadi berkorban, tapi sebenarnya untuk meninggalkan satu kebiasaan itu satu hal yang tidak mudah, yang berhenti misalnya
memulakan untuk beriadah misalnya. Biasa duduk tahan-tahan teranang saja. Ini supaya memulakan membawa perubahan atau memulakan perubahan itu yang saya sukar. Jadi kenapa? Pertama sekali sebabkan otak kita ini indah mau kepada hal-hal yang dah biasa tu, Pak. Mana yang terbiasa atau yang dibuatnya, Pak. So arti yang pertama tu macam kita ni sudah terbiasa migal telefon misalnya. So kemudian untuk migal telefon terjual. Bila ada seseorang untuk cuba macam memberikan teguran apa, kurangkan tanya atau misalnya. Tadi indah tu dan atau ada kaitan dengan lagi sebab yang kedua tu kenapa kita indah menerima terus itu ada kaitan dengan ego attachment namanya. Kaitan dengan kita ni menjaga ego kita ni tu, demi ego kita ni mau rasa bersalah, anda mau apa tu dalam keadaan yang tertekan syaitan itu kita ini bawa. So ini antara beberapa sebabnya lah. So dan seterusnya sebab yang kedua itu adalah pasal kita ini sudah dalam keadaan zon selesa itu tadi, Pak. Okay? Jadi dalam zon selesa ini seolah-olah kita ini merasa semuanya ada di sini, Pak. Tapi ini yang perlu kita ini bezakan ni antara selesa dengan hidup dengan penuh ketenangan. Selesa itu macam seolah ada cabaran lagi, Pak. Betul. Ada cabaran. Jadi kalau ada cabaran itu artinya kita ini dari ada bawa kemajuan gitu. Sedangkan kalau kita ini hidup dengan tenang itu kita ini sudah damai rasa kita ini itu, Pak. Kita ini misalnya sembahyang berjemaah subuh di masjid, walaupun mungkin seolah ada setengah-setengah tu saya pernah ada jumpa orang tua yang macam tertinggal satu waktu tu setiap hari di masjid kan setinggal sekali tu yang macam masa bersalah so itu bukannya bukannya rasa selesa tapi sudah damai tenang bila berada di sana tu. So itu perbezaan antara keselesaan dalam berada zon selesa tadi dan tadi sudah merasakan rasa tenang itu tadi. So itu kemudian kenapa kita ni berat untuk meninggalkan kebiasaan-kebiasaan kita ini juga sebabnya bila kita ni beralih kepada satu hal yang baru dia merasa macam in the natural in the semula jadi, Pak. Sebab kata macam proses-proses kita ni melalui penyembuhan, proses untuk memberi kemaafan kepada orang, proses untuk menunjukkan kita diri ia belum nampak korbanan katanya itu hasilnya itu dapat mata katanya pada masa ini, Pak. Yang katanya rasa saja kesakitan saja. So bila ada hal macam ini katanya luruskan mindset katanya itu pengorbanan yang lakukan bukan untuk masa ini tapi demi masa akan datang. Contohnya demi anak-anak kita ini misalnya. Kalau zaman macam kita ini sekarang ini pendidikan itu serba cukup, Pak. Katanya ni sekolah, universiti sudah banyak di dunia ini. Kalau zaman-zaman kali generasi perlindungan kita ini kan dulu itu ada yang terpaksa berkorban lah. Korban dari segi dia masuk universiti, dia masuk disebabkan oleh keadaan pada masa itu tidak mampu untuk dan dia perlu bekerja untuk membiayai perbelanjaan anak sekolah ini. Jadi dia berkorban dirinya sendiri sudah anak-anaknya generasinya kedatangan ini akan mampu untuk mendapatkan persekolahan yang diperlukan itu. Suatu bentuk pengorbanan. Jadi sebab itu awal-awal itu mungkin dia terasa indah itu berat, pedih, tapi sudah ia perlu membayangkan ini untuk 10-20 tahun akan datang. Suatulah antara sebab-sebab kenapa kita ni agak payah untuk kita ni melepaskan sesuatu itu untuk kita ni start move on atau beralih kepada kehidupan yang lebih baik itu lagi lah. Ya, jadi alhamdulillah itu dia. Jadi audiens setidak-tidaknya ataupun sekurang-kurangnya tadi memahami akan betapa pentingnya hidup memerlukan pengorbanan tersebut. Kadang-kadang tadi tahu memperkata saja mengenai pengorbanan. Jadi dengan adanya huraian yang telah dikongsikan sebentar tadi dapat memberikan ketani pandangan yang daripada sudut lain pula mengenai dengan pengorbanan. Jadi tuan, ada satu hal yang menjadi tanda tanya dan perlu kita ketahui, iaitu bagaimana Ketani tahu pengorbanan yang Ketani lakukan itu sebenarnya mempunyai makna yang cukup besar dan mendalam. Sebaliknya, ia bukanlah satu bentuk nyorang pengabaian ataupun lari daripada kenyataan yang mungkin indah Ketani sedari oleh seseorang. Jadi macam mana itu? Hati-hati ini pun soal juga antara hal yang kira serius lah. Macam mana Ketani tahu apa Ketani pengorbanan Ketani pada masa ini akan mendatangkan kebaikan di masa akan datang. Ini kan tadi berkorban, ini kan kita bercakap tentang masa depan. So, hasilnya tu terus-terus ada di depan mata kita ni. Jadi ada beberapa hal lah untuk pertama sekali kita ni perlu menyimak niat kita ni. Niat kita ni melakukan pengorbanan itu. Ambil paling contoh pengorbanan asal kita ni buat tadi, contohnya sedekah misalnya lah, sedekah. Dia juga nampak tu hasilnya pada masa ni.
Tapi ada bangsa-bangsa tertentu yang percaya tu kalau yang membuat baik tadi bersedekah hari ini kebaikan itu akan berbalik semula kalanya dan dia dapat merasakan. Tapi kita ni diajar oleh agama kita ni untuk mengikhlaskan, mengikhlaskan. Yang pertama ni macam mana tadi tahu pertama tu luruskan niat kita ni. Niat kita itu ada bila kita ni melakukan satu pengorbanan itu adakah dasar atas dasar kasih sayang ataupun rasa takut. Takut kalau anak-anak aku ambil ulih misalnya, kemudian hari ini, lepas katanya. Nah, itu atas dasar takut, tadi berkorban sesuatu. Tapi kalau atas dasar kasih sayang tadi, itu antara tanda yang pertama lah. So, artinya, yang kedua tu, perlu kita dipisahkan juga tadi dia, macam pengorbanan, kata ni berkorban itu, adakah juga disebabkan oleh, bahasa Inggeris dipanggil abandonment, macam pengabaian lah. Pengabaian di sini, ada kata ni sebenarnya, kata Tuan Paus Lesa kata ni mengabaikan apa-apa yang untuk kebaikan kita ni misalnya. So itu kalau ada unsur-unsur misalnya kata ni rasa bersalah, rasa takut ataupun menyamankan hati orang saja setakat menyamankan hati orang, itu bukan pengorbanan yang boleh melakukan. Jadi pengorbanan yang baik ini selalunya ia berat untuk dilakukan, tetapi ia mendatangkan kedamaian, ketenangan dalam diri kita sendiri. Tadi boleh ambil contoh lah, macam ambil bila kita melakukan satu pemberian misalnya, satu khidmat bakti kepada masyarakat. Bila kita melakukan khidmat bakti itu ada rasa kepuasan. Misalnya atau di sini walaupun ini macam melakukan pekerjaan, tapi dalam masa yang sama berkorban jadi meninggalkan kedudukan. Ya, jadi bila atau di sini ada merasa satu bentuk kepuasan, bukannya kekecewaan. Jadi kalau hasilnya itu mereka kepuasan, itu satu hal yang baik. Tapi kalau setiap kali berada di sini masih ada rasa kekecewaan itu baik tanah. Tapi saya rasa ada suatu atau perlu di brainwash. Perlu di brainwash. So ia memberikan satu kepuasan yang tersendiri lah bila itu satu bentuk pengorbanan yang baik itulah. So artinya segala batasan-batasan kehidupan kita ni, suara kita ni tidak kehilangan lah semua itulah. Macam saya lah ada berkali jadi selain daripada kaunseling ini saya juga ada sangat mempunyai passion dalam bidang silat tadi, persilatan. Dia sampai jauh lah, sampai ke luar negara, pernah buat demonstrasi ke Paris apa. Jadi bila diambil macam banyak pengorbanan dilakukan semua. Tapi pengorbanan itu tidak terasa sebab ia adalah out of passion, keinginan kita ni untuk melihat seni bela diri bangsa kita ni itu terangkat di sana. Jadi yang memberikan kepuasan yang tersendiri. Walaupun di sana banyak pengorbanan dari segi masa, harta, tapi itu selalu anda nampak. Yang saya nampak itu adalah hasil daripada itu orang melihat lebih menghargai seni bela diri kita ni itulah. So dan akhirnya itu, dan yang antara soalan yang perlu kita tanyakan itu apakah pengorbanan ini membawakan makna yang baik ataupun tidak? Apakah pengorbanan itu membawa kepada hal yang lebih baik ataupun yang sebaliknya? Itu je pengorbanan yang takut itu sudah tentu memanglah membawa kepada hal yang lebih baik lagi lah. Betul. Ya. Baik, ya, betul ya. Tapi sedikit ya, pemandangan tadi masih ada waktu. Kita ni rasa bersyukur ya kerana dilahirkan sebagai seorang Islam ya Tuan ya. Kerana dalam agama Islam itu sendiri kita ni pernah Allah berikan pengajaran pengorbanan Nabi Allah Ibrahim dan juga putranya Ismail ya dalam menghayati arti pengorbanan sebenarnya ya. Alhamdulillah, tadi rasa beruntung. Jadi jiwa seorang Muslim itu sebenarnya terbentuk sudah sedari awal lagi. Betul sekali. Jadi memang tajuk yang dibawakan pada hari ini sangat memberi manfaat kepada kita ni dan juga memang sangat memberi makna kepada kita ni untuk mengetahui lebih mendalam lagi. Jadi Tuan ya, sebelum memberikan rumusan ataupun cerita akal bagi perbincangan kali ini, mungkin Tuan dapat menjelaskan apakah bentuk pola berfikir yang baik, terutama sekali pada saat kita perlu melakukan pengorbanan yang sukar tanpa ada rasa penyesalan atau bebanan perasaan yang berat. Mungkin rasa kata ni macam yalah was-was. Macam mana tu? Atau berbelah bagi lah maksudnya. Itulah. Hati ada kaitan kelulusan juga tadi menyebut tentang Nabi Ibrahim alaihissalam. So macam itu level pengorbanan paling atas sekali. Paling tinggi. Ya pada melalui mimpi. Tapi mimpi para nabi tadi dengan mimpi tadi lain. Bezanya lah. Dan yang melalui mimpi ia sudah terus menerima bulat-bulat. Menerima bulat-bulat tanpa mempersoalkan apa-apa saja. Disuruh mengorbankan anaknya Nabi Ismail, terus macam itu. Suatu bentuk pengorbanan
kalau dalam psikologi kali indah adalah suka Dah levelnya memang yang atau yang tertinggi. sangat luar biasa, yang tertinggi. Itu Yang adalah tertinggi. hasil daripada kepercayaan yang bulat Ya. kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dan yang paling luar biasa dalam keadaan itu Nabi Ismail itu sendiri kan, yang beliau menerima kan, ia pun menerima Rela sesuatu hati. itu. Soalnya adalah hasil didikan. Ada dalam Quran itu saya tekanang tu, macamnya ya bunayya adalah ayat dari Tawahid. Itu kata-kata yang sangat luar biasa, sangat manis bah. Ini berkaitan dengan cara model pengasuhan anak-anak itu bah. Anak-anak yang ibu bapa yang efektif, anak-anak ini akhirnya menjadi anak-anak yang berkesan tujuan. Sehingga berlakulah hubungan dua yang luar biasa seperti yang kata dalam pengorbanan contoh. Dan entah berkaitan dengan ini ya. I think yang perlu kita ini ada luruskan dulu mindset kita ni. Okay, mindset jangan kita ni ada satu anggapan pikiran kita ni bila kita melakukan pengorbanan itu kita ni merasa kehilangan sesuatu. Okay, bukan kehilangan tapi kita ni perlu gantikan menjadi apa yang sebenarnya kita ni tinggalkan. Betul. Apa legacy kita di lepas ini. So bila kita ni kehilangan itu, kita ni sudah mengorbankan ini dulu. So kita ni akan merasa puas hati itu, malah tak diungkit-ungkit itu, dibangkit-bangkit kemudian hari. Pasal indah dah lurus mindsetnya itu tadi. So, timbul sesalan. Timbul sesalan. Jadi mindsetnya bukan apa yang ku kehilangan daripada pengorbanan, tapi apa yang kita ni tinggalkan untuk anak-anak kita ni generasi akan datang. Itu dari segi legasinya. Kemudian kita ni perlu mengaitkan pengorbanan kita ini satu dengan tujuan yang lebih besar lagi, Pak. Okay, tujuannya untuk kehidupan keluarga, mentransformasikan keluarga kita ini. Aku mengorbankan anak-anak maka misalnya pengorbanan yang paling setiap hari kalau ibu bapa kita ini makanan masa ada berapa subuh tu. Padahal ibu bapa tu akan sanggup memberikan anaknya tu jangan tanya kerana ada yang mengambil makan tu yang mencampur situ makan tu dia mendulukan anaknya tu pun satu bentuk benar pengorbanan tu akhirnya membentuk kepada anak kan tadi yang menjadi anak yang berjaya dan anak tu pun menghargai yang menyaksikan sendiri pengorbanan ibu bapa tu. So di sana hubungan imbal balik itu pengorbanan daripada anak tu menghargai pengorbanan itu tadi. Kemudian dan perlu jadah sebagai kaunselor juga. Saya setiap hari berhadapan dengan klien-klien yang menghadapi berbagai masalah. Jadi kalau kadang-kadang silapnya dulu kan orang bukan kaunselor bahkan kaunselor kadang ada silap juga. Bebanan emosi itu dapat kita elakkan ya merasa letih, sedih, kecewa itu sebenarnya dapat kita elakkan. Jadi sebagai kaunselor itu pun sebagai orang lain yang cuba menyamankan itu okey itu tidak apa-apa tu. Ini kesilapan ni juga. Okay. Yang sebenarnya apa yang lebih tepat adalah untuk yang memperakui kesedihannya, kemurungannya, kekecewaannya tu kadang benda kata di manusia ni dah disuri Allah Taala menjadikan tadi so, sudah kata dia belajar daripada dia ambil tadi sebagai satu ini tadi bawakan terkait dengan pengorbanan ini tadi artinya acknowledge perakui apapun ujian-ujian kita di itu sudah untuk tadi menjadi lebih baik itu dan lepas itu artinya kita ni dalam masa yang sama juga untuk pengorbanan kita ni perlu jangan terlupa teruskan juga untuk kita ni berdoa untuk pasang niat tadi dengan doa dan ambil masa untuk bertakafur dan akhir sekali itu sebagai sebagai rubusannya itulah pengorbanan yang konsep pengorbanan konteks kehidupan kita ni hari ini sebenarnya bukan berapa banyak kita ni kehilangan tapi sebenarnya kita ni itu menghilangkan memperdagangkan sesuatu kita ni rela kehilangan sesuatu ini demi untuk melindungi satu masa yang lebih berharga untuk masa akan datang. Dan untuk melindungi itu kadang-kadang terpaksa kita ni keluar daripada zon selesa kita itu untuk mendapatkan kebaikan lebih besar lagi. Apa saja kebaikan masa-masa akan datang yang lebih besar, lebih berharga itu antaranya hidup dengan penuh ketenangan, keluarga kita ni yang berjaya, kemudian iman kita ni yang terjaga dan insya-Allah masa depan kita ni yang lebih baik ke diri kita ni di masa yang akan datang itu. So itulah artinya pengorbanan itu indah membebani kita ni tapi meringankan kita ni untuk menghadapi kehidupan masa depan itu yang lebih baik lagi. Ya alhamdulillah. Tadi Atul pun ada sempat mengungsikan katanya air mata seorang ayah tidak akan kelihatan dengan pengorbanan yang dilakukannya untuk mencari rezeki bagi menghidupkan keluarga kan. Jadi Atul power tadi di sana itu tuan sebagai kaum Adam ya. Alhamdulillah. Jadi dengan adanya perkongsian ataupun penjelasan yang telah Tuan berikan untuk hidangan santapan rohani kita bersama dengan penonton sekalian di luar sana, mudah-mudahan ianya membuka mata hati kita untuk mendalami ataupun memahami akan arti pengorbanan ini sesungguhnya. Alhamdulillah. Terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Tuan Rusli Bujang iaitu selaku kaunselor profesional dengan penerangan yang telah diberikan hari ini harga pengorbanan hidup penuh makna. Kita jumpa lagi Tuan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.